Ĉu estas io sur mia vango? Ne, mi vidas nenion. Saluton, prezidanto. Ni fartas bone, dankon, kaj vi? Bedaŭrinde ne. Ni ne pensas partopreni. Jes, jes, mi perfekte komprenas. Demandu kiu prelegos ĉivespere. Ah, bone! Knut parolos pri agroglifoj. Interese. Mi ŝatus iri aŭskulti la prelegon de Knut. Momenton, mi petas, sed mi ne povos moviĝi sole. Ĉu vi certas ne esti tro laca? Ne, ne, ni ne reejminiĝos tro malfrue. Konsentite, prezidanto. Finfine ni ambaŭ partoprenos. Ĝis poste. Ni devas prepari nin. Ĉu iomete malvarmas ekstere? Ne. Ĉu vi surmetas vian ĉapelon? Jes, certe. Ne forgesu la ŝlosilojn. Ne, ne. Do, bone. Ekalu.